Daraba lakum mathalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakas aymanukum min syuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Balittaba'a alladziina dzalamu ahwaa'ahum bighairi 'ilm faman yahdi man adalla wa ma lahum min nasirin. Doroba gawe sapa Allah taala, ja'ala tegese gawe sapa Allah taala. Allah gawe lakum kedue sira kabeh. Ya zaman niku ayyuhal musyrikuna he pira-pira wong sing musyrik. Dadi Allah gawe contoh kanggo kowe niku zaman niku tiyang musyrik. Masalan ing siji perumpamaan atau siji perbandingan atau siji contoh. Kainan ingkang tetep sing contoh mau min anfusikum saking sisi diri sira kabeh atau saking sing terjadi ning kelompokmu sira kabeh. Hal lakum wa ti masal ngene hal lakum ana ta iku kedue sira kabeh mimma sanging apa wae malakat kang miliki apa ae manukum apa tangan-tangan sira kabeh. Misale min mamaliku iku saking budak sing mbok miliki utawa donya sing mbok miliki. Min syuraka utawi ana campur tangan utawa ana wong-wong sing berhak ngatur utawa berhak memiliki. Nggih kula terangno, lakum kedue sira kabeh. Fima ing dalam perkara rozakna kang paring rezeki ingsun kum ing sira kabeh minal amwali sing boro-boro donya wa khairan yani amal. Bareng ana suraka fa antum mongko te sira kabeh wa hum lan suraka fihi ing dalam rozakna kum iku sawaun iku padha. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Takhafuna misale kuwatir sira kabeh ka khifatikum kaya kekhawatiran sira kabeh anfusakum ing awak-awak sira kabeh. Amsalakum tegese sejenis sira kabeh. Minal akhrori sanging pira-pira sing merdeka. Wal makna uta maknane ku ngene. Wal istifhamu te istifham bi makna nafi lan ku maknane nafi. Al makna uta maknane iku ngene. Laisa ora ana apa mama dikukum pira-pira sing mbok miliki sira kabeh. Iku syuraka iku pira-pira sing nyekutoni laku maring sira kabeh. Utawa sing napa nggih, sing madani utawa sing melok ngatur. Ila akhiri tumeka maring dawuh Allah taala. Indaku mungguwe sira kabeh utawa ning ngarepe sira kabeh. Pakai fam ko hale kaya apa taj aluna gawe sira kabeh badha mamalikillahi ing pira-pira sebagian sing dimiliki Allah. Mbok gawe syuraka ing pira-pira syarif sing pira-pira mitra utawa pira-pira sekutonan aku kedhe Allah. Kadalika iku mengkono-mengkono kabeh nufassilu nafsil ingsun. Al ayati ing pira-pira ayat. Nubayyinu ha tegese nerangno ingsun ha ing ayat misla dalika tafsili sepadane mengkono-mengkono perincian detail atau perincian pokok likaum min kedhe kaum atau likaum yaqilun kedhe kaum yaqiluna kang diakal sapa kaum manane ya tetep baruna kang angen-angen sapa kaum. Bali taba bali anut sapa alladzina wong akeh zalam kang padha zalim sapa alladzina bil isyraki kan nglakoni syirik. Oleh anut ahwa agum ing muk nafsune alladzina zalam, nafsune utawa selerane utawa kaamanane utawa trene pokoke ahwa niku sesuatu yang enggak ilmu itu ahwa bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu. Faman mengkoti sapa yahdi iku iso ngekeki petunjuk sapa man ing wong adalah kang esatno sapa Allah. Maknane la hadiah tegese ora ana sing nunjuk iku maujud lagu maring. La hadiah tegese ora ana petunjuk iku maujud sing ora iso nunjukno iku maujud lagu maring man maksudnya. La hadiah illallah maksudnya. La hadiah tegese ora ana kang ngekeki penunjuk iku maujud lagu kediman. Manane ya illallah tentu wa malahu. Lan ora ana iku kedhe wong akeh minasirin utawa wong sing nulung maniina tegese nulung kabeh. Utawa kang ngalang-alangi kabeh menghalo kabeh min adzabillah saking siksane Allah. Ya terus niki napa di antara kaifiyah Quran nerangno teng manusa niku ngangge amsal ya. Amsal niku perbandingan utawi contoh. Ya ngono ya. Terus amsal niku pokoke napa cara Yogya
Contoh sing go perbandingan apa Mas? Misalnya wong iku nak khusuk ra rohan koyo Mustofa ini jenenge contoh. Contoh pengenyek. Oh contoh iku ngenyek gak bener kok ngene. Apa? Oh ora tuwa-tuwa ora ngene. Ya ora perumpamaan enggak diterjemah. Apa? Perbandingan. Bahasa Indonesia perbandingan. Apa analogi, no, kias, no. Misalnya begini, saya ini punya uang 1 juta milik saya, atau punya mobil milik saya. Kemudian ada enggak orang lain yang boleh memakai mobil saya, menjual, menyewakan kayak beraknya saya? Ada enggak? Enggak ada, karena itu milik saya. Nopo? Kowe di bojo, kan ra yo oleh wong liya nganggo bojo ora melok. Nah, sekarang begini logikanya, kamu ini ngendikane pangeran. Neng wong musyrik itu orang yang menyekutukan apa? Tuhan. Kamu ini misalnya punya mobil atau punya aset, boleh enggak orang lain setara dengan kamu? Oh ya udah boleh, ini milik saya, enggak boleh orang lain setara dengan saya. Yang paling berhak saya karena ini milik saya. Lha kowe trimo manusa wae ora mau disaingi dalam kepemilikan. Kok pangeran sing gawe manusa sing gawe langit bumi ana pihak sing setara mbek pangeran. Wong kowe pemilik amatir wae ra oleh ana wong sing setara mbek kowe kok pangeran sing pemilik sejati. Ada sesuatu sing setara, yaiku rupane berhala utawa Yesus utawa siapa saja. Paham sing maksud? Iya. Lha iku jenenge apa? Apa kan? Basa Jawa bocah kampung. Nah basa Indonesiane perbandingan bocah. Tapi ahli swarga wong goblok barang donya ben swarga. Aksaru ahli jannah al-bulhu. Sing akeh mlebu swarga wong goblok. Jadi kemungkinane kula mbek Mustofa dhisik Mustofa. Perkarane kok nyambut kula. Jadi kok nyapu sik maksudnya ora terus. Lumayan. Ya kan ya oke sampeyan mlebu sik. Saponi sik terus apa? Aku lagi apa? Tapi swarga wis resik apa? Apa dijenenge? Enggak ini penting. Napa jenenge? Apa gifat? Cara Jawa. Iki Jawa nak manane iku masalah niku perumpamaan. Ora perumpamaan ku riye. Sembrono. Pangeran dia contoh jadi dianggap trimo umpama ngenyek to ora? Umpama barang sing gak nyata ini nyata. Setiap orang punya sesuatu, pasti nggak ada orang lain yang setara dengan dia cara menguasai sesuatu itu. Saya punya HP ini, boleh nggak orang lain setara dengan saya dalam kepemilikan HP ini? Cara menggunakan, cara menjual, cara sengar, sakarep-karep ada nggak? Kalau kamu manusia punya sesuatu, tidak boleh orang lain setara dengan kamu. Kenapa kamu bikin Allah punya zat yang setara? Nah itu Allah menggugah kesadaran wong musyrik. Cek goblok, cek keliru, muga utek kok eleke ngono. Semper kok anti. Napa niku jenenge? Ora iso kok orane wong musyrik cara Jawa. Apa umpama? Nyata kan kamu enggak mengikhlaskan orang lain menguasai rumah kamu itu nyata apa umpama? Nyata. Lah iya makane gimana umpama ora oleh, tapi nek kiye-kiye maknane ya umpama. Tapi kan pas maknani rasa sadar, cara dilingno terus dicabut mesti. Ya juga. Apa ya? Tandingan. Ono tandingan. Kayak partai politik ono tandingan. Kayak PKI, kayak film G30 SPKI ono tandingan ono sing pro ono sing. Apa kan? Nah ini penting sekali karena dalam semua Al-Quran itu amsal itu dipakai tolok ukur sama Allah. Kadar ribuwahul amsal kata sini belum apa? Anzala minas sama imaan fasalat audiatum dekodariya fakta malas itu zabada robiya umayuk ituna alifinari doa akhliyatina mata inzabatum itu. Terus kadar ribuwahul haqqo wal batil. Terus fabah zabadu fadabu sufa wa amama yang fauna safayam kusufil arad. Kadar ribuwahul amsal. Jadi amsal itu real, bukan umpama tapi real. Misalnya begini ya dalam ilmu ikhlas, sama tak latih ikhlas. Ikhlas itu gampang, latihannya gini. Saya itu masih hafal teks yang ada di kitab Hikam begini. Mana aka antatta iya male salaka minal makhlukin. Ya.
Afa yubi hulaka antadai atau wahwa rabbul alamin. Jadi wong-wong sing aran hikam atau wali-wali dulu itu kalau ngelatih ikhlas itu gampang. Allah ini saya bawa jam. Ini misalnya milik saya. Allah itu melarang kamu sesuatu yang enggak milik kamu, gua aku milikmu. Boleh enggak misalnya saya ngaku barang yang milik orang lain, boleh enggak? Ya boleh. Karena sesuatu yang milik manusia saja enggak boleh diaku orang lain. Karena itu milik orang lain, misalnya jam atau HP. Apalagi sesuatu sing khas miliknya Allah, yaitu sifat rububiyah, sifat uluhiyah, sifat bahwa Tuhan itu segala-galanya. Enggak boleh orang merasa segala-galanya. Segala-galanya itu sifatnya Allah. Ngatur-ngatur alam ini sifatnya. Kok kamu merasa bisa ngatur dunia? Itu berarti ke Fir'aun. Mengambil sifat yang miliknya Allah. Wong miliknya orang saja kamu ambil enggak boleh, apalagi miliknya. Jadi kiki, paham nggak maksud? Mulanya kena sujud itu yang penting, sujud ning pangeran itu penting karena sujud itu khas kita. Kita manusia sungkem ning pangeran sujud. Tapi kira usah ngerasa berhak mlebu swarga. Bangsa berhak kok pangeran. Meskipun kira perlu ngerasa berhak mlebu neraka, meskipun bakat lah ora usah ngerasa berhak. Pokoke ketoke kok parek ngono ae tapi ora usah mlebu napa? Mulane neraka wae wong kafir. Wong mukmin bun neraka iku mohal ta jane. Mergo neraka iku wae wong kafir. Dadi kena mlebu neraka ora oleh mbek pangeran, ora wae mu kok leboni. Mulane kula niku optimis, ora ngarep wong mukmin bun neraka, wis mustahil. Piye-piye neraka wis dikekno wong kafir. Lah direke mlebu yo salah alamat ora nggone kok dileboni. Lah iku ke donga muga-muga konangan, kok nak konangan diusir. Mergo iku ora alamatem. Lah diusir kon neraka jenenge syafaat, napa? Dadi sausé dicocokno identitase ternyata kowe mukmin. Tak terus dintas. Karena ora pas napa? Ora pas. Mulane ketika Kanjeng Nabi wong mlebu neraka senajan ana iman sak sekolah darah tetep ditokno. Terus kalau ono sahabat sing bantah. Ya Rasulullah, bukankah di Quran itu semuanya ada kata khalidina fiha, sekali masuk neraka adalah selamanya? Jawab Kanjeng Nabi iku ahlun nar alladzina hum ahluha, yang selawase sing berKTP neraka, sing wis penduduk neraka. Memang dia beralamat. Nah, kita itu alamatnya swarga. Cuma sithik kepleset kecemplung. Nah, itu alamatem tetap swarga. Mulane kemungkinan kita di neraka abadi itu mustahil cara ahli sunnah wal jamaah. Karena itu tidak milik kita. Pasti kita tidak boleh masuk situ. Kudunya wong kafir ngobrak kita kalau kita masuk situ. Karena ini tidak apa? Tidak milik kita. Ya bukan tempat kita. Kita kudu yakin bahwa neraka itu udah sebuah piye caranya. Kok yakin mlebu tuh? Yakin bukan neraka itu mustahil bagi kita. Karena itu udah alamat kita. Mau kita itu mlebu tapi orang beralamat situ. Mulane Nabi ono sing bantah. Ya kurang ajar Nabi jadi dibantah. Tapi ya ono barokah mung ora dibantah ora diterangno. Dadi sing khalidina fiha itu sing berKTP neraka, sing berpenduduk neraka. Tapi walakin nasun asobat bunut-bunut. Tapi manusia yang punya dosa terus dicuci dengan api, akhirnya mlebu neraka. Tapi ketika proses pensuciannya selesai, dia nanti masuk surga. Mengenai cara madzhab Abu Hanifah termasuk alat pensuci itu api. Loh, itu masyhur itu. Logikanya gini, letong itu kan sering campur tanah terus jadi boto, jadi keramik. Ya kayak boto-boto teng biduan kan mungkin dulu nyuwun sewu kan dipakai letong, dipakai nopo kotoran terus jadi boto. Cara madzhab Syafi'i setelah jadi boto harus disuci karena materinya dari sirjin, dari nopo? Dari letong. Atau misalnya gas nopo sing gas yang saking kotoran itu biogas, mungkin juga dari kotoran. Nah cara Imam Syafi'i itu enggak suci, tapi cara Abu Hanifah itu suci karena api itu sudah alat pensuci sehingga boto itu mesti suci karena ngalami pembakaran, berarti ngalami tadbir pensucian. Nanti kita arah wudhu, nak rantuk banyu, rantuk turok. Setelah itu takut neng LPG, itu cara Abu Hanifah suci, no? Paham ya? Alasannya Abu Hanifah karena ketika orang banyak dosa itu disucikan oleh api. Berarti api alat suci. Sebab itu botol yang terbakar meskipun dari teledong suci. Biogas orang madzhab Abu Hanifah. Itu cara berpikir Abu Hanifah.
Ya nak bangsa sing untungno kita setuju, tapi nak wudu bening haram lah tetep mater. Apa kang jenenge? Amsal itu jenenge. Enggak bahasa Indonesia. Kadang bahasa Jawa banyak keliru. Ya kadang bener bahasa Indonesia. Mboten bahasa Jawa sering salah kan dhisik ku digawe menghormat mek kraton, dadi ora pas-pas lah iku diomongno. Apa kan? Tak contohna meneh misalnya gini. Enggak, ini masalah Quran kan, sekali salah neraka. Orang itu kan dulu orang kafir itu Tuhannya banyak, zaman Kanjeng Nabi di tengene Mekah. Cara berpikir mereka, urusan kita ini banyak, kalau urusan banyak Tuhannya harus banyak. Muhammad, kamu ngajak ke Tuhan berapa? Satu. Mat ke wong aneh, urusan kita banyak, kasus kita banyak. Tuhan banyak aja tidak menyelesaikan apalagi satu. Makanya mereka mengatakan aja alal alihata ilahau wahida inna hadza la syai'un ujab. Ini aneh, urusan banyak kok Tuhannya satu. Itu cara berpikir orang kafir era itu ya, era itu. Kemudian Nabi karena beliau fatona dan diajari Allah disuruh satu perbandingan, dikasih. Ini gue tinggal ayat nih gitu. Dorobalakum masalam min. Ini gue sentengannya. Dorobawaw masalah rojulan fihi surokau mutasyabisuna warojulan salamal dirojul. Hal astawiyani masalah terus. Alhamdulillah. Terus kemudian Nabi pidato di depan umum. Makanya alamatnya orang alim warasatul anbiya itu harus punya kecerdasan berargumentasi. Karena ciri utama Nabi itu fatona, ya kecerdasan berargumen. Tapi saya kira rata-rata gak warasatul anbiya itu goblok-goblok. Ngene ngafirno wong sekak mutu. Itu musibah tenan cara kula, musibah dalam Islam. Begini Nabi membuat contoh. Terus Nabi itu pidato di depan umum, ngendikan di depan umum maksudnya. Kalau kalian punya majikan satu dengan majikan banyak, seneng mana? Ya seneng satu. Kalau kamu punya majikan banyak, semuanya memerintahkan kamu, semuanya perintahnya beda-beda. Kalau nggak dituruti marah semua. Bingung nggak? Ya bingung. Milih mana punya majikan satu, ketua satu sama ketua banyak? Ya milih satu Muhammad. Nah Tuhan kamu itu ketua kamu. Nah Tuhannya banyak, perintahnya beda-beda, bingung gue. Oke mat Tuhan satu saja. Lah itu jenenge masal. Lah itu ya jenenge masal. Orang tuh di mindset otaknya dicuci, dibenarkan. Apa ngomong? Tanya tuh dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal dirojul. Allah bikin satu perbandingan. Bagaimana kalau Anda seorang buruh dipimpin oleh orang yang banyak? Disebut apa? Mutasyakisun, yang beda-beda pendapat, beda-beda perintah. Dan kamu satu pembantu sing salamal dirojul, hanya milik satu majikan. Enak mana? Terus mereka sadar, wah, di majikan akeh repot. Terus Allah ngendikan alhamdulillah, makanya clear semua pikiran kita sama. Orang kepengin duwe atasan. Kalau Allah itu atasan kamu, ya harus Tuhan itu hanya satu. Itu jenenge masal. Lha iku apa jenenge? Itu ndak umpama kan nyata lho maksudnya. Mulane kula keberatan di mana niku. Ora tau bener kok Mas. Mulane kok pengantil terus keberatan. Jenenge wong soleh tapi nek ngomong ora tau bener. Wong soleh tok. Apa Mas? Wong soleh juga hormati kan. Walah terang hormati wong soleh. Tapi anak wong soleh kadang yang menyesatkan perkarane apa? Gak tau mikir wong soleh. Mulane cara ahli hadis. Cara ahli hadis ngene-ngene. Misale Rugen kok ning perapatan merokok andang-andangan. Mustafa men ning masjid iktikaf. Iku nak bodoni, iku dosa Mustafa. Perkarane nak bodoni wong ngandel mergo pegane ning masjid. Nak Rugen kan wis ra ngandel mergo ning perapatan. Iku dosane gede. Mustafa. Dadi cara ahli hadis wong uteke rawi hadis saleh ambek ra saleh, iku sing dibenci sing saleh. Mergo jare ahli hadis cobane agama mulai dhisik wong berpenampilan saleh. Mergo nek wis ra saleh kan ora ono ngandel kok ning perapatan. Lho Dimas Kanjeng cara ora tau istighosah ora iso bodoni wong. Nganti iso bodoni wong mergo serbanan, jubah pegaweane istighosah terus ana acara ritual yatim. Iya. Cara awale ning perapatan rokokan ngalor ngidul terus ngeflag. Ayo nanam duit ning nggonku. Ngandel gak kira-kira. Ndak jawab. Beneran yang hadis mulai dhisik agama iku kurbane wong sing berpenampilan saleh. Dia dene pol agama. Ahli hadis ora aku lho kono bae lha. Ahli hadis paling diedek nek ana wong khusuk jebule bodho. Pol gedine. Wis tak bedheki ya Dimas Kanjeng katokan cekak terus ning perapatan. Paham ya? Terus bunga-bunga investasi ning nggonku. Engko tak gandakno. Kira-kira payu to. Tapi nek ibu-ibu wiridan istighosah atau sangger Jumat ritual
penyantunan yatim piatu, serbanan, omongan hati-hati terus sampai. Dia tindel gara-gara kedok soleh tak kedok preman. Kedok soleh. Mulai hadis muan kelepol, nabi soleh. Jebule ra bener muan ahli hadis ora aku. Masalah cara ahli hadis nopo? Jadi cara ahli hadis wong nak rapati alim kudu kon ketok biasa. Bahaya nak ngomong bibel jebule melingkar. Ora sesuai. Lah wong ngapal Quran ra darane anut sunah Rasul. Trimo cingkrang darane sunah Rasul. Saiki nabi ku hafal Quran. Dene milih sunah sing ora pati abot. Oke, kita ngakoni dekne cingkrang sunah Rasul, tapi sing hafal Quran yo luwe. Mosok ngapal Quran, angel lho ngapal Quran. Mustofa lho Gus Allah kon setor ning nggonku nak ra 18 tahun. Mbok khatam ora maksud. Maksudnya ora perkara goblok, kang saya khusyuke maca nangis. Senengam kok suudon. Senengam kok apa? Suudon. Terus mandir fattaqunna terus nangis. Ono apa mesti nangis? Ya tau iku loten neraka. Iku apa jenenge masal apa jenenge? Amolane wong ora usah khusuk nemen-nemen. Dhisik Quran wae gelem ngandani wong kafir. Lakum ni tengene tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun iki ora kula ora bahan iki dawuh tafsir Jalalan ai ayyuhal musyrikun. Dadi nabi bisa sabar tenan. Wong kafir ning komunitas jadi sini Darun Nadwa iku ning komunitas kafir mbek nabi diparani. Mereka kan pertama wantola qalmala minhum anim suwasfiru ala alihatikum inna hadza la syai'un yurad. Jadi ketika nabi menggulirkan satu faham, nak Tuhan itu satu. Mereka pun bergerak rapat. Piye Muhammad kok gerakan Tuhan satu? Repot kita. Tuhan kita kan biasa banyak. Wan talaqal mala'u minhum ayo kita rapat. Anim suwasbiru ala alihatikum. Kita harus sabar, kita harus komitmen bahwa Tuhan kita ini harus tetap banyak. Lu di rapat itu Nabi gak diundang datang. Ayo adu argumentasi. Terus Nabi diwari pangeran wa darabalakum darabawu matalar rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul. Ternyata orang kafir, ya dites ngono tok. Kamu seneng enggak punya majikan banyak, perintahnya macam-macam, mereka memaksa nuruti semua. Sama satu majikan saja. Ya senang satu majikan, terus Allah itu ketua kamu, Tuhan itu ketua kamu, pimpinan kamu. Kalau banyak terus piye? Nah, perintahnya gitu-gitu. Akhirnya mereka sadar, terus Quran menanya alhamdulillah. Jadi itu Nabi itu luar biasa sabarnya itu. Orang terus mutung. Ya saya ini mutung. Wandani ran urut, kandani ran urut. Dasar celek. Ya kiai ini sing elek. Wong sunah Rasul kon sabar kok. Lah kula nuruti muteng ngaji kan, ngaji ada-ada kok Rembang Rede tegal turu Mustofa, muteng. Ning ngarep kowe iso turu cara go guri kaya apa. Ya tapi yo ana wong turunan hebat lah, Gus Dur turunan yo hebat. Lan Mustofa nak koyo napa Gus Dur. Dadi turu tapi ana ngomong iku paham. Mesti paham nak ngomong ra paham isine. Pasti paham nak mau ngomong, tapi ora paham apa isine. Ora putih ora keramat. Lha iku jenenge masal. Apa? Mosok iso darani perumpamaan mboten. Orang itu akan sadar dengan masal tadi akan kados hikam lho. Mana aka antat da'ya mimma laisa laka mimma lil makhluqin. Apa yubihu laka antat da'ya wa huwa rabbul alamin. Allah melarang kamu ngaku barang yang milik orang. Misalnya HP wae rugen tak aku, kan enggak boleh. Wong ngaku wae barange wonge ora oleh bukan ngaku sing sifate Allah. Kayak Allah itu kan rububiyah, punya hak yaf'alu ma yasha. Kowe ora oleh sebagai manusia terserah kowe. Ora oleh misalnya aku di santri kita dongakno manfaat iki ora oleh kok koyo pangerane nentokno. Ya sempo terserah pangeran. Ora oleh koyo kiai-kiai sing terlalu fikih kadang. Iki tak dongakno manfaat, iki wani aku tak dongakno kuwi. Lagi pangeran tapi nentokno manfaat. Amatir Kang Kiai ora usah ndelerang ramanti barno ora wis. Ora pangeran ra iso kan. Kadang santri misalnya Ruben tak senengi, Mustafa tak senengi dulu ngaji dulu. Misalnya tak gedingi turu, jebule pas turu ngipi ketemu Nabi sing ora sapa. Wong ngipi junub yo ora roh. Pokoke ora roh ngono ae, pokoke manusa ora roh ngono wae, sing roh mau pengen. Sifat serba tahu itu hanya milik Allah. Ya sudah kita tidak perlu merasa serba tahu.
Makanya afayubi hulaka antadaiya wa huwa rabbul alamin. Bagaimana mungkin kamu mengklaim sifatnya Allah ngaku barangnya wong ora oleh, apa meneh barangnya. Lah pangeran nak nerangno ngoten pakai masal. Kamu ini pernah enggak punya barang kemudian orang lain setara dengan kamu dalam pengoperasian barang itu. Wong kafir ditanya gitu, ya ora oleh, mata waeku ya aku paling berhak. Lalu alam raya ini milik Allah, semua milik Allah. Masa Allah yang memiliki, kemudian ada zat lain atau benda lain yang setara dengan Allah. Akhirnya mereka sadar, oh nak ngono syirik itu logika yang salah. Terus mereka tobat. Itu termasuk sabari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Murah-murah ning kareh Nabi kaum kafir terus wah tak dalail 1 tahun rawon. Nah, ada wong alim ora pati seneng poso. Dasar ora kuat poso. Tapi memang secara tarikh itu memang orang alim itu hujah. Tapi umpama ya hujah ya poso kuwi apik. Tapi kalau dikondok kalau nak poso terus iku Gus utek ler dulu ya. Jadi uteke terus apa? Mulane dalail ibadah. Aja kok wis ora iso hujah ya ora dalail ya ora poso. Tambah elek meneh. Wis rontok-rontok ono kan. Apa masalah? Aku orang ketemu mana? Gambaran. Murah gambaran nyata, aku gambaran. Loh aku takut. Saya punya barang, itu orang lain tidak boleh sok menguasai barang ini itu gambaran apa nyata? Nyata kok. Malah aku mau darah di gambar. Nyata enggak? Iya, sore somana nih. Ini orang iso. Tapi lagi kuna mana nih umpomo. Tapi cur kulon cok ngalim umpomo piye nyata kok darane. Apa kan? Iya. Padha pokoknya paham ya, pokoknya ngono iku. Ya seperti itu, pokoknya agar paham ya seperti itu. Kadalika kaya mengkono-kono kabeh fasilun rangno ingsun. Kadalika kaya mengkono-kono kabeh fasilun rangno ingsun ala ayat ing boro-boro ayat. Nubayyinuha terus iki. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifan. Mulane kula suwun nggih pokoke sing ngaji kula nu nak kepengin iman be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakini nabi ku bayina. Bayina ku banget jelasin. Pokoke nabi nak ngendikan itu logika hak, logika kebenaran itu jelas sekali. Sampai wong kafir wae gak berkutik. Mergo nak gawe logika itu masuk akal. Problem kita sekarang kalau soleh kok terus nane itikaf di masjid wiridan, tapi uteke ora mlaku. Itu ya harus kamu hormati Kang, tapi dia tidak bisa makili warasatul anbiya dari segi hujjah. Mergo piye hujjah iku watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala kaumi. Hujjah itu harus diadu sama kaum, sama yang berbeda. Enggak bisa kamu menobatkan orang hanya dari masjid, dari kamar, mbok dungani, mbok wiridno ora iso. Kudu pernah adu argumentasi. Lah sekarang kalau enggak debat terbuka, setidaknya sama-sama dilempar logika Tuhan satu dengan logika tiga kita lempar. Kita lempar di pasaran, lewat internet atau lewat ngaji, lewat terbuka. Nanti kan kelihatan mana yang lebih kuat, paham ya? Karena tadi logika Tuhan tiga, misalnya kalau Tuhan tiga lalu yang paling kuat siapa? Yang bapaknya. Ya berarti ketuanya bapaknya, berarti yang dua anak buah, berarti gak jadi Tuhan. Pokoknya apapun itu, gak boleh Kang. Kalau kamu sendiri uzlah dewan mergo ngrasa saleh itu menentang sunnah Rasul. Sunnah Rasul itu memproklamirkan diri kalau dia Rasul dan dia membuka diri dan setiap ayat Allah disebut inna fi dzalika ayat. Ini ayat harus kamu ketahui. Makanya ulama itu anti uzlah. Sehingga mengatakan kitmanul ilmi itu dosa besar. Kalau uzlah itu hatinya saja. Saya secara hati uzlah. Meskipun saya kumpul jenengan hati kula mboten nate eling. Ya joge era aku tau eling kuwe mboten nate. Eling pangeran diutus eling Kanjeng Nabi. Ya Kanjeng Nabi dititipi kowe lah mulet ngono. Mulet yang dititipi repot. Sing ngendikan Nabi, titip hak BB umatku. Akhirnya samina. Jane kita oleh protes. Tapi piye sing ngendikan Kanjeng Nabi tope ngono badhe kapundhut ngendikan umati. Mergo beres ora do bulet tuh beres ora disambut. Terus karuan apik ora ngarah Nabi ngendikan apa? Gara-gara bulat tuh. Mana orang kiai di umat bulat kok tersiksa, nabi sebagai seorang nabi bulat kok tersiksa, biasa aja. Tidak ngomong lagi. Contoh gampang itu begini misalnya. Nabi Musa itu pernah debat sama Fir'aun. Perdebatan satu begini di depan umum. Saya ulang lagi ini di depan umum. Musa lalu Tuhan kamu itu siapa? Rabbus samawati wal ardi yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun cek ini.
Oke, kalau Tuhan kamu itu Tuhannya bumi, saya berkali-kali jalan-jalan kemana-mana. Ma'alim tulakum min ilahin wairi. Kamu tahu kan di sini yang dituhankan saya tok. Oke, ya. Terus Fir'aun masih membuka satu logika. Tuhan saya menghuni langit, kata Musa. Haman diceluk, Haman, ibni li sorhal ali ablughul asbab masyhur ya Haman ibni li sorhal ali ablughul asbab samawati fa'atol ya ilahi Musa. Haman, saya bangunkan piramida yang tinggi, saya ingin melihat di langit, betulkah ada Tuhan Musa? Ini kan jelimet, karena nanti kalau piramida dibangun, Fir'aun naik pun kan nggak pernah melihat Tuhan, dia tetap akan GR, yang Tuhan saya, ternyata setelah saya bikin piramida, di atas juga nggak ada. Apa yang bisa mengalahkan Fir'aun? Adalah hujjah. Akhirnya Nabi Musa merasa mensifati Tuhan, Tuhannya langit bumi itu gak efektif dalam konteks melawan siapa? Fir'aun. Akhirnya Nabi Musa ngetikan gini, ya sudah gini aja, Rabbukum wa Rabbu abaikumul awalin, yang menuhani nenek moyang kamu. Itu langsung KO Fir'aun. Karena umatnya Fir'aun baru sadar kalau Fir'aun Tuhan, babanya tanpa Tuhan dong. Kan Tuhannya datang terlambat. Mereka tahu Fir'aun punya bapak, punya mbak. Kalau sekarang Fir'aun Tuhan berarti babanya tanpa Tuhan, karena Tuhannya lahir kemudian. Kalau Yesus Tuhan jangan lahir di bumi dong, gak melok gawe jadi pangeran. Sekarang Tuhan Yesus lahirnya di bumi. Lalu sebelum ada Yesus, bumi yang gak bikin siapa? Kan Tuhannya baru lahir. Nah itu terus banyak anggota kerajaan yang iman. Ini yang nantinya jadi cerita wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumun imanahu. Karena ketika debat itu kelihatan kualitasnya Musa jauh di atas kualitas siapa? Fir'aun. Makanya mereka diam-diam iman. Makanya hujah itu kuat sekali karena orang nggak bisa bantah. Badina wong soleh sing khusyuk. Iku akeh wong kafir astagfirullah ning atine ngono tok. Ceritane ana wong pegane sini malah astagfirullah muga anak turun ke ora. Ora tahu kepikiran bikin perda apa sing iso menghalau wong zina, tak gerakan apa wong jenis. Pokoke mulan bener ahli hadis, wali hadis ana wong saleh fatwa pamuk tenan. Sing meneng ae tika virus kecangkeman wis mbah meneng. Ku pentinge pola ahli hadis. Tapi aja aku lho, ora aku lho, ahli hadis. Masyhur. Imam Malik itu selawase ning Masjid Madinah tukang itikaf, tukang mulang. Itu ada orang di komunitas Masjid Madinah. Wajadtu fil Madinati mi'ata faqih. Saya di Madinah menemukan mi'ata aminin. Saya di Masjid Madinah menemukan 100 orang bisa dipercaya. Lawi itu minu ala baitil mal la tamanu. Kalau saya aja diberi kekuasaan mengelola baitul mal pasti bisa dipercaya. Ma akhadtu minhum al hadis, tapi saya tidak pernah mengambil hadis dari mereka. 5 ya Malik dari laisu min ahli karena mereka ada ahlinya. Nah, ke ahline kan takoki cara wong nate ditakoki wong ra alim takoki ora. Masyhur. Jadi orang cerita, perang Siffin itu Abdul bin Mas'ud itu belo Ali. Jadi sekali hadis. Iya, oh gede urip pernah. Mergo guyonan-guyonan itu perang Siffin tahun sekian. Zaman itu Abdul bin Mas'ud itu wis kabundul. Lah nek melok perang Siffin berarti dene tani meneh. Orang ahli hadis kan ngerti tanggal-tanggal napa? Ngerti napa? Tanggal-tanggal. Sehingga ahli hadis itu tahu betul kalau ada rawi kok kuwalik. Itu tahu betul. Makanya ahli hadis itu gak mungkin nyon saya misalnya orang Syiah bilang, kalau orang Syiah kalau provokasi kan gini. Kok iso Abu Bakar jadi penggantinya Nabi? Nabi itu dia putu, kok iso keliyo? Wong ana putune kok keliyo misalnya. Wong ana putune kok yaitu Said Hasan Husain kan putune Kanjeng Nabi. Wong ana putune kok keliyo. Nah, ahli hadis cara berpikir sederhana. Sayyidah Fatimah itu nikah itu tahun ketiga Hijriah. Pas Nabi sugeng itu Said Hasan Husain itu umur 7 tahun, 6 tahun. Nabi salatnya jadi ditumpahi be Said Hasan Husain. Bahkan masyhur kena apa uyahe bayi lanang mau disirati tok. Mergo wong roh kabeh pas Said Hasan nguyuh ning pangkuane Kanjeng Nabi. Ya torok-torok iku. Menjejek cilik. Nah, saiki umur segitu mungkin enggak jadi pengganti Rasulullah dalam hukum Islam. Ijek sobi. Paham ya? Nah, tapi nak kowe wong khusyuk, lunak-lunuk terus kandhani. Sing bener ku sih ya, jajal mbah ana putu kok keliyo. Kowe ikhlas mbah nek ana putu kok wong keliyo. Ora ikhlas wong ana putune je keliyo. Kan gak mikir ngono, Mas. Paham? Terus berhubung dekne khusyuk, ngandani wong, ngandel meneh kan wong khusyuk. Ngono maksud. Paham? Tapi nek ora khusyuk kan ora wong ngandel. Mulane saranku kan ora pati ngalim cukup khusyuk teman-teman. Kuwatir ku nek omong kamu sing keliru ku tidak. Kayak kasusnya Dimas Kanjeng iki. Umpama dekne preman gak iso gak ngumpul dhuwit sebanyak itu. Jawab.
Tidak bisa. Biar gara-gara berkedok khusyuk. Tapi ojo terus kowe ra khusyuk, ojo kan seneng kok nantang perkara. Mesti ojo fatwa, kalau tidak khusyuk jangan fatwa. Pokoknya itu ahli sunnah dari Abu Bakar, Umar. Toh ahli sunnah tetap menghormati ahlul bait. Enggak ada ceritanya ahli sunnah benci ahlul bait. Pasti menghormati ahlul bait. Kita pasti meyakini khamisul khulafa itu ya Sayyid Hasan. Kita sangat menghormati. Kulo nu gadah tek-tek pidato di Sayyid Hasan Husain karena saya pengagum beliau. Cuma nak pas iku kok mengganti siapa? Rasulullah itu secara umur boten karena masih kecil sekali. Pun kalau terus nggih. Kadzalika nufassirul ayati liqaumi ya'qilun. Bagi wong sing ya wis akhire Musa sinten Firaun sak balane krasa nak pangeran iku. Napa? Boten Firaun, mergo nak pangerane Firaun terlambat datang. Mergo babae berarti tanpa pangeran itu jenenge cerdas. Rabbukum wa rabbu abaikumul awal. Ya sama seperti Nabi Ibrahim. Pangeranmu sapa jare Namrud? Pangeranku sing uripno sing matekno. Jare Namrud penjara loro, sisi tok ditekek, sisi tok dibarno. Lho aku mateni ya iso, nguripno ya iso lagi cek urip. Ya kan kowe ra iso nerangno wong sabreng. Ini ndak menghidupi ngembarno kan gak iso wong sabreng ngono kok. Akhirnya nggak ganti debat aja, ganti pasal. Pangeranku sing jalan srengenge dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan, sekali-kali ke barat ke timur. Kan gak iso fabrital tadi. Jadi debat itu gak usah kowe ngomong tahkik-tahkikan, tapi yang penting ku nak kira-kira mati yo genti ojo kok. Ndak seperti itu maksud saya piye wong sableng kok maksud-maksudan. Pokoknya genti alat debat ngono ae. Kayak Nabi Musa tadi, ketika mensifati Allah Tuhannya langit dan bumi kan Fir'aun nggak mau kalah, karena dia merasa yang menuhani langit dan terus digenti. Kalau gitu yang menuhani mbah-mbah kamu, nenek moyang kamu. Wah semuanya itu orang mesti mikir kalau Fir'aun Tuhan berarti nggak ada generasi sebelum Fir'aun. Lagi kalau Fir'aun Tuhan harusnya kan nggak ada orang atau manusia atau generasi sebelum Fir'aun, karena semua makhluk menunggu adanya tuh. Nah Tuhannya wis terlambat gini. Lalu orang-orang dulu Tuhannya siapa? Ya itu akhirnya hadirin sadar kalau Fir'aun itu tidak Tuhan. Semenjak itu banyak yang mengkhianati Fir'aun. Itu disebut waqala rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumun apa? Iman. Nah, ini orang-orang yang akhirnya mengkhianati siapa? Fir'aun. Ketika ada rapat untuk membunuh Musa dan Musa masih di Mesir, yang ikut rapat membocorkan ke Musa. Disebut wajah arojulum min aqsal madinati napa yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhrus inni lakaminan nasih. Jadi apa? Berdebat karena dia sudah apa? Iman, makanya ketika ada rapat membunuh Musa, orang-orang yang ikut rapat tadi pagi sudah membocorkan ke siapa? Musa. Barokahnya apa? Karena sudah iman. Kenapa iman? Karena dia menyaksikan perdebatan Musa dan Fir'aun. Dan secara skor Fir'aun itu gak levelnya. Ini yang diyakini ahlul ilm. Dan itu yang ada di Quran. Tapi wong Islam itu rata-rata seneng sing rontok, sing seru. Sehingga sing diceritakan menangi Musa itu pas adu kedikja. Ya, itu sing innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu ya ana Qur'ane, tapi sakjane iku tanpa iku pun wis menang. Tapi berhubung Allah perso sebagian umatku senengnya seru-serunan. Akhirnya dituruti juga yang model seru-serunan. Tapi ajane ahlul ilm gak butuh itu. Paham napa? Gak butuh juga seru niku. Mergo wis bener. Fa'akim mongko jumeneng sira ya Muhammad wa Muhammad. Fa'akim mongko ndakok sira ya Muhammad wa Muhammad wajah kae wajah sira. Lidini ketia agama Hanifan Khalid cecek ma'ilan tegese ingkang condong ilahi maring ad-dinil khalis. Akhlis tegese murnekno sira dinaka ing agama sira. Terus lillahi krana Allah sarasan anta ya sira wa manan wong tabi akang anut sapa man kae sira. Agama iku apa fitrah Allah, iku fitrah Allah khilqatahu tegese penciptaane Allah alatikan. Fatara kang wis gawe sapa Allah taala anasa ing manusa ale ing atase fitrah. Wa ya te fitratun nas ya dinuhu berarti fitratullah mana fitratullah limnas atau fitratun nas bi fitratillah nggih sami. Iku dinuhu iku agamane Allah ilzamu tegese netekono sira ing fitratullah.
La tabdila ora ana pencipta, ora ana penggantian iku mujud di khalqillah kedue aturane pangeran, maknane ciptaane pangeran, aturane pangeran eli dinihi tegese krana agamane pangeran. Ela tubadilu, tegese aja geman genti sira ku ing din. Atus nyata nggih hujah Kanjeng Nabi Malik kula contohno nggih. Orang kalau perang itu kan takut mati. Yang namanya perang itu kan potensinya mati. Itu dulu sahabat-sahabat itu kemudian ada syair itu terkenal sekali. Itu begini kalau motivasi perang sebut ini. Wa malam yamut bisayfi mata bi wirihi ta'addadatil asbab wal mautu wahidu. Kalau ngapal syair itu bapak Rian sering mau syair. Meskipun itu syair yang sudah dimodifikasi dari dawuh-dawuh Nabi, karena Nabi itu tidak mau menghentikan apa? Syair. Apa tadi saya pertama dia namanya? Wa malam yamut bisayfi mata bi wirihi. Orang yang enggak mati dengan pedang, toh nanti tetap mati dengan yang lainnya. Wa malam yamut bisayfi toh mesti mata. Kan orang enggak ikut perang kan takut mati. Okay. Orang enggak ikut perang itu kan karena takut mati. Lalu mati sendiri bisa dihindari enggak? Kan enggak bisa. Paham ya? Wa malam yamut bisayfi mata bi ghairihi. Orang yang enggak mati karena pedang mati dengan cara yang lain atau dengan sebab yang lain. Mu'ta'addadatil asbabu wal mautu wahidu. Mungkin penyebab mati itu banyak, tapi tetap saja mati. Itu dulu bahkan perang yang menakutkan saja itu kekuatan argumentasi menjadikan orang itu ya biasa saja perang dulu zaman siapa sahabat. Ketika misalnya Nabi mencontohkan begini, ini bukti bahwa Nabi itu hujjatullah al-balighah. Saya punya kitab namanya Hujjatullah al-balighah. Di situ ada argumentasi para nabi mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Saya punya kitab banyak, ada Hujjatullah al-balighah, ada Hujjatullah alal alamin. Kebetulan saya sering baca dan paham. Mesti ora paham-pahaman, ya paham tenan. Ini bukan karena sombong ya. Wong ngomong kayak kula nu penting, sing hasud ben nyaingi, sing jadi seru gitu. Coba hasud terus gremeng tok ora gelem menapa. Nyaingi. Sing seneng tambah percaya. Ketika Nabi ngendikan al-qatil wal maqtul finnar, yang membunuh dan yang dibunuh sama-sama masuk neraka. Logika iba manusia akan mengatakan ya Rasulullah hada al-qatil fama balul maqtul. Oke, kalau yang membunuh di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu yang terbunuh dosanya apa? Dia kan korban, ngapain tetap di neraka? Ini dalam konteks orang duel ya, orang duel. Dia orang apa? Duel. Nabi jawabannya tadi kan pertanyaan hanya berdasar iba. Oke, kalau yang mati di neraka kita sepakat ya Rasulullah. Lalu dosanya yang terbunuh apa? Jawabnya Nabi enak. Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia sebetulnya mentalnya juga pembunuh, cuma nasibnya sial saja dia terbunuh. Dalam konteks orang duel itu kan sama-sama mentalnya qatil ya enggak? Orang duel itu semua mentalnya qatil apa maktul? Qatil, pembunuh semua, cuma nasibnya dia maktul. Berarti maktul itu status sejati apa status enggak? Enggak. Maktul itu nasib, statusnya dia tetap qatil. Itu hebatnya Rasulullah. Ya saya ulang lagi, ada orang duel sama-sama bawa pedang. Fal qatil wal maktul finnar, yang membunuh maupun yang dibunuh di duel loh ya sarannya ya, jangan tidur terus dibunuh. Misalnya Ruhin turu tak sebelah, maktul ini. Tapi kalau dia duel terus dia mati, dia mentalnya qatil, nasibnya maktul. Dia mentalnya pembunuh tapi nasibnya terbunuh. Makanya dia tetap di neraka karena hakikat mentalnya pembunuh, cuma nasibnya terbunuh. Paham ya? Makanya menurut saya, aku ora perlu saatnya tokoh-tokoh politik sing kalah atau ragu. Mentalnya mengalahkan dia, nasibnya kalah. Jadi gak perlu gue ibadah, dia mentalnya juga ingin mengalahkan. Cuma nasibnya kalah. Mana kalau nunggu ya kadang ya sakit kayak cilik, nah hasud ya sakit. Kadang-kadang mentalnya ya kompetisi. Cuma nasibnya kalah. Tapi gue gedingi keliru, itu kan kompetisi dalam kesalehan. Bedanya kan itu toh. Tapi nak mereka hasud harus kamu luruskan. Sami mbah, ambisine sami, cuma nasibnya mriku. Nah hasudnya kena-menen deleng. Bagi kula niki bukan saya korbannya. Saya kenapa harus nerangkan ini? Karena korbannya itu guru saya, kadang gurunya. Saya itu masih ingat zaman Mbah Sahal, zaman Mbah Mun, Cek Kerso ngendikan banyak. Lah yo iki cilik, iki gede do hasud, malah lor, duwe ra duwe, bener gak duwe. Kayak aku ya kayak gede, umpama ora bener untung jadi kayak gede.
Dewe bahasa Ali tadi. Ya karena tadi ya kadang-kadang itu setelah kiai gede bawa mobil terus pidato. Ya kiai bisa berjuang. Kuwi ku melaku. Kiai babu runcing berjuang melaku ora koyo kiai sing numpak mobil. Gila kiai dhisik lah cara menangi di mobil numpak mobil dhisik numpak mobil. Sopo? Mau digo kasut mbek kiai sing numpak mobil ku critane tok kiai zaman dhisik. Mak melaku ke mondok ke berjuang yang melaku 10 kilo gak go mobil mau sangu ke arah karena kaya kiai saiki go mobil marungnya ning go kasut bang kasut go alat lo bolak-balik itu mengiki cilik makanya ini kan masalah nah cara kulo nggih nate kiai cilik saya kira kulo nggih rasa cilik kasut itu pokoke penyakit elek dia rasa kasut wis biasa wae ana kiai gede alhamdulillah ana sing gede ana sing cilik ya alhamdulillah ana sing cilik fil jannah gede gitu kok. Ya, tapi gara-gara wae. Nek kula suwun nggih pokoke nak cilik aja kasut, nak gede aja sombong. Nak cilik ora usah diperengi sombong, wis ora iso sombong. Wong diutang wis ora iso sombong. Singgung ora iso. Ya gede aja kon tawadhu, angel kang lagi gede kok kongkon. Tadi yang dihitung Allah itu mental, mentalnya itu apa? Mentalnya mengalahkan, meskipun dia kecil kalau mentalnya mengalahkan ya dihitung al-bukhlib, orang yang ingin menang sendiri. Karena tadi saat kiai cilik ngerasani kiai gede, mentalnya dia itu kan menjatuhkan orang lain, berarti mentalnya dia itu menjatuhkan, enggak betul. Tapi kamu tidak usah benci, cuma kita ingatkan supaya kita ini enak semua. Coba pepet cilik terus ngasuti sing gede, berarti wong mesti gawe sing gede, us mesti. Soalnya di dunia Quran, wong gede Allah gede gede barwani. Kalau di dunia kitab, Allah gede bangun bahasa. Orang akhirnya harus menerima. Itu kersane pangeran mau apa? Terus ngono pangeran tiap angkatan zaman Imam Syafi'i gitu. Orang gawe Imam Syafi'i gede. Imam Syafi'i wongnya gaya kan buatan kados kulo. Kuba ya nepal Imam Syafi'i, tapi wong soleh. Itu orang-orang yang sowan beliau karena kalah debat. Itu aslinya mau kalah, tetap kepengen debat. Bar gremeng. Wah, kayak Ane Syafi'i jero saiki kan. Awas kapan-kapan tak jotos. Ini bahasa aslinya. Wong Arab kan wong Mesir kan dia hidup di Mesir Imam Syafi'i setelah debat. Itu bahasanya mau jotosi. Kulo ora sak jeneng-jenenge rong, kulo sering maca tarikh. Kita tak terangno ora paham, bar ya lali. Walhasil tapi pas debat itu dia kalah. Terus si orang tadi ini gelala pas ngeremeng ketemu murid Imam Syafi'i, lapor ke Imam Syafi'i. Ya Aba Abdillah, orang yang tadi tak tunduk sama Anda, dia tunggu mau protes. Muni ya mau ngarepe jenengan. Jadi Imam Syafi'i lucu. Berarti aku hebat. Aku karismatik. Wong sing gedenge ngarep rawani. Jadi Imam Syafi'i nak dirasani wong seneng. Berarti aku wibawa, nak ngarep rawani. Iku Imam Syafi'i. Jadi dia pikirannya positif. Ya mestinya diceritani dirasani wong kan gedeng. Imam Syafi'i seneng. Nganti ngerasani berarti di depannya enggak berarti aku wibawa jadi buktinya ning arepku awani wanine ning mburi berarti aku wibawa itu Imam Syafi'i gak tahu wah munafik ning arepku nyucuk jebule ning mburi rendah berarti aku wibawa Imam Syafi'i wong lucu justru cara berpikir dia unik masyhur akhirnya dia gawe syair kula hafal syair ini annasu syauq manusia itu koyo bunga mawar. Ya manusia itu kayak bunga mawar itu masyhur. Bunga mawar itu adalah lainun itu lemas. Idza nadhuru kalau hanya mereka melihat. Tapi kasar kalau mereka pegang. Jadi manusia itu delok ado, engko ora asik. Kowe wong marung, misale wong bedukan delok ado di jagongan, ketemu tanggane takok, kan asik delok ado. Tapi kira rasa akrab. Jebule asik guya-guyu ngrasani tanggane itu. Tapi delok ado Islami ini saling senyum itu ibadah. Barang kok rungokno jebule senyume iku ngrasani. Mulane jare Imam Syafi'i, wong delok apa? Kowe ngaji tafsir Jalalain, delok apa kan apik. Ngaji maknani. Ora usah parak-parak. Kenapa sregep ngaji? Diwang numang nganggur. Ora ditakoki, sapa ngaji yo. Ngaji delok apa? Masyhur syair Imam Syafi'i itu manusia itu kayak bunga mawar. Dadi nek delok apa iku indah nek cekel iku kasar ono rene. Menungso yang ngoten. Mane pacaran ku asik, ora rasane. Kederane kiai, mlane kula kiai lah ora seneng kederane kowe. Kowe lah ya ora kuat aku ya ora kuat. Kederane Gus siap. Turu iki ku jare sapa.
Paham ya? Jadi melalui wong ngaji ilmu akhwal, ya itu sudah trennya manusia seperti itu. Dzalikat dinul qayyim. Walakin aktsara nasi tetapi nek agak dia manusa ai kufar Makkah tegese kafir Makkah la ya'lamuna kurang ngerti sapa kafir Makkah. Tauhid wa ing tauhid iki. Wong apik ku sapa muni bina kang balik kabeh ilahi maring Allah rajina tegese balik kabeh ilahi maring Allah taala. Iman dalem perkara amara kang perintah sapa wa taala bi ing mawana hal nyegah sapa wa saking. Utawi dawuh iki ku halun dadi hal min fa'ili akim saking fa'ili lafat akim. Muni bina iku hal sangka kata napa fa'akim. Tapi itu janggalnya fa'akim mak mufrad. Mukhatabe mufrad kanjeng Nabi Muhammad. Muni bina napa jamak. Berarti khale jamak tapi sahibul khale napa mufrad. Mulane dijawab Imam Suyuti khalun min fa'ili akim wa ma urida bihi. Manane khal sangka lafat akim lan sing terkandung ning lafat akim yaiku khitabun lin nabi, khitabun li ummati. Kalau Allah ngitopi kanjeng Nabi berarti padha karo ngitopi umat. Wa malan perkara urida kang den kersane apa mabi lan akim. Akimu tegese nglakoni sira kabeh. Wa taqulan wedya sira kabeh ing Allah khaufu tegese wedya sira kabeh ing Allah. Wa akimu lan nglakoni sira kabeh salat ing salat ora takun lan aja ana sira kabeh minal musyrikin setengah sanjang sing musyrik kabeh. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a. Wong musyrik ku sapa? Ya minal ladzina iku wong akeh. Utai ladzina badalun dadi badal bi adatil jari kelawan baleni huruf jar. Farraqu kang padha misah-misah atau kang padha gawe napa? Apa kang gawe perpecahan sapa ngakeh dinahum agamane. Wong Islam ora ono sing pecah kan. Wong Islam itu apapun ono Syiah, ono NU, ono Muhammadiyah, ono Wahabi, ono Idrisi, ono mbok takoki pangeran tetep Allah, nabine Nabi Muhammad. Mulane nenggone komunitas muslim dunia sing masalah Ahmadiyah tok, mergo ketambahan sih. Mirza Ghulam. Makanya Arab Saudi itu orang Syiah itu di Arab Saudi masih boleh haji. Tapi kalau orang Ahmadiyah enggak boleh karena orang Syiah pun masih Tuhannya Allah. Muhammad nabinya masih satu. Yang beda-beda agama itu hanya Katolik, Protestan, terus Anglikan itu memang benar-benar beda Tuhan. Kalau kita ini enggak. Ya tentu kita beda politik, macam-macam, tapi itu kan enggak prinsip. Yang prinsip dalam agama itu kan Tuhannya umat Islam siapa? Seluruh umat Islam. Oh. Makanya yang dikritik pisah-pisah itu hanya non-muslim. Paham ya? Jadi kita ini bisa mau majazi dong, enggak hakikat majazi. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada ayat NU, ayat Muhammadiyah sampai ikut titinan. Astagfirullah khairat. Oh dari Muhammadiyah. Tapi nak NU seneng dari no? Ud'u ila sabili rabbika seneng bil hikmati wal mau'izatil. Makanya sampai jadi guyonan tuh ada orang NU, pemuda NU enggak. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ditambahi ta'ala kan enggak ada sunnah Rasul. Setelah itu ada pemuda Muhammadiyah pidato. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Saking mangkelnya. Tadi warahmatullahi kok ditambahi. Dia menyaingi warahmatullahi tanpa ta'ala. Itu hanya anekdot tapi itu cerminan bahwa yang penting kita ini beda. Tapi akan selalu ada orang-orang alim yang biasa. Dulu Kiai Fakih Mas Kumambang itu gurunya Mbah Zubair. Mbah Zubair itu abahnya Mbah Mun. Dulu alim-alimnya orang Gresik itu namanya Kiai Fakih Mas Kumambang. Itu beliau itu gak mau kentongan. Kalau kentongan itu Nasrani. Soalnya dulu kan zaman ada ide adzan kan sahabat menausul kentong ya Rasulullah. Kata Nabi nanti mirip orang Nasrani. Api nanti mirip orang Majusi. Kalau trompet wah mirip orang Yahudi. Pas ide itu ada sahabat lari-lari mimpi diajari azan. Terus mimpinya sahabat tadi dipakai napa? Azan Allahu Akbar tanpa kentongan, tanpa trom. Tapi kiai-kiai alim di Indonesia wali songo pakai beduk, pakai kentong. Dan itu ditentang juga. Sebenarnya yang tentang itu tidak hanya Muhammadiyah, tidak hanya Wahabi. Di internal orang-orang alim ya banyak yang tentang. Kiai Fakih termasuk yang tentang itu. Kiai Fakih itu Gresik tapi yang ikut jalan mana Kiai Fakih itu yang ke Tuban di Paciran gitu. Jadi gak sing terkenal itu, sing Tanjung Kodok itu. Apa tuh istilah itu sing Kiai Paciran terus sing terkenal yang Tanjung Kodok yo. Napa Kiai Fakih? Boten-boten tampungane Kiai maksudnya sing terkenal itu.
Sedayu, guys, sedayu. Wah, senang amdulanan. Sampai dulu itu ketika Mbah Mun muda itu, Mbah Fadl itu yang beduk. Muridnya itu pinter, masyhur kok, guyonane kiai-kiai itu. Di kantong dibungkus mbek sing digo ada beras goni, apa? Goni sing digo lomba lari karung itu. Bareng kiai ini teko, wae durung tong tapi suarane ra pati. Tong bid'ah. Mboten Mbah niki mun kula bungkus. Goni, kula entuk goni. Mboten entuk. Jadi ning dunia pesantren itu wong alim-alim wis do iso gitu. Walhasil singkat cerita Ki Fakih Mas Kumambang itu masyhur. Terus kados Mbah Sahal itu ngaji Mbah Zubair ngaji Ki Fakih Mas Kumambang, Ki Fakih ngaji Mbah Mahfud Termas. Ki Mbah Mahfud Termas ngaji sing aran Ki Anatu Tolibin saya tapi bakar sinten? Sato. Nah Mbah Mun ngaji Mbah Karim Nirboyo ngaji Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Mahfud Termas. Jadi idenya itu di Mbah Mahfud Termas. Cuma ngajinya di Mekah, bukan di Termas. Yang Termas sekarang itu yang adiknya Mbah Mahfud. Jadi yang Dzuriyah sana itu Dzuriyahnya Mbah Dimyati, bukan Mbah Mahfud. Nah itu murid-murid yang alim-alim itu beda-beda. Termasuk Mbah Hasyim mentoleransi, tapi kalau Mbah Fakih enggak. Muah tenan kentong. Dibantah mbek santrine, mulai dhisik santri senan bantah. Mbah nek ana kentong ngomong krungu adzan piye nek ape salat. Mbah Wali kadang metu gayane, aku fakih. Mosok adzan kalah mbek kentong. Ndekne adzan kok Mas Kumambang wong sak sedayu sak Gresik sak Lamongan krungu kabeh. Dadi kerawate Ki Fakih tau adzan sak kabupaten krungu. Mosok adzan kalah mbek kentong. Adzan. Nak speaker kan sak nang desa tok, sak kabupaten. Mulane wong alim kudu kartu ngamuk bareng. Nek ngamuk ora keramat-keramat. Tapi balene ya ora iso bisa. Mulane wong kudu ono ngalim. Ya wong alim macam-macam, ya keramat itu macam-macam. Jadi kula niku pondok kula ya ana kentong. Biyen bapak nggih kentong. Ya tetep kentong. Kula nak takok iku, jare kentong ku nasabane. Sing wae Nasrani iku apa jenenge? Kelontengan iku larang kok. Iku murah kok preng ora ono iki tadi. Lah iya sing mirip Nasrani kan apa? Kaya gentong yo, lonceng iku preng. Padane ning ndi? Kowe sing nuthuk iku mirip satpam iya ora mirip gereja ora. Kan mirip satpam sing nutuki ana banjir ana. Umpama Nabi pirsa iku dipadakno wae satpam ora wae wong gereja. Untuk aku salah, lu iya sampai jajal loh. Kowe Nabi kenal aku lama kira waras aku lagi ya. Tes awes. Padanane kentongku iku ambek gereja karo ambek wae gerdu sapam apa? Pos Kamling. Iku mirip di. Pos Kamling ora mirip blas. Cek Paus Yohanes ning gone Italia takoki, "Ini mirip ndak dengan milik Anda?" Ngono kok wesi larang terus wapi terus wah iki kentong kadang kok bongkotan sing wis meh rayapen niku terus. Beda apa sama? Beda. Mun cara kula ora setuju nudarani bid'ah-bid'ah piye wong barang elek kok geger. Tong. Jamaah. Ya supaya ora mirip Nasrani teman-teman kangkang nak mangan ya takon tong mangan. Sebenarnya enggak mirip napa? Jadi dulu kiai-kiai yang beda bahasa Kiai Fakih itu udah sering gejol-gejolkan. Ya cuma ana sing kebablasan. Sing bahasa masyhur Mbah Damanduri Sampang. Dia terkenal wali tapi ngawur cara syariat. Itu dia pakai kancing emas masyhur. Lama saya sarang kan syariat kan enggak seneng. Mbah jenengan wong lanang ngangge masak dosa. Dosa iku nak aku sing seneng Mas. Iki masih sing seneng melok aku. Kena kiai syariat non syariat terus kacau. Jadi ya disini mulai disini kecil kan. Wah ya repot. Memang begitu kan. Nabi itu nggak boleh senang perempuan karena termasuk khasnya Nabi itu disenangi perempuan. Masyhur, sengedan Nabi Sayyidah Khadijah, kuedan kesemsem, kepengen dirabi Nabi Muhammad. Sofia itu anaknya rojo cantik. Dia ikut perang bapaknya itu saking terkenal. Ono wong ganteng jenenge Muhammad. Dia kepengen roh melok perang, kepengen roh bukan dekat. Terus bareng roh Nabi ganteng donga yo kalah.
Kau nak kalah ditawan jadi amat. Jadi nggak bisa kamu mengatakan Nabi itu terbebas dari dunia perempuan. Nak seneng ya, tapi nak disengi. Ya saya kira Nabi Yusuf Zulaikha, sing edan seneng Zulaikha dan Nabi Yusuf. Zulaikha. Jadi kena warasatul anbiya, darah sing seneng kok ya. Tapi disenengi loh, orang seneng ya. Oh masyhur itu dulu. Tiba-tiba di gelang itu istri yang kesekian itu ada yang minta dinikah. Kau kepengen dunia ini manfaat. Nak kue kan enggak, udah boleh rondo, ngerayu terakhir ngancam, jejak kiai kira berempuan. Iku gak warasatul anbiya, kok terakhir ngancam barang. Gak belum tak wajah urip pemerak baru. Kalau orang mulai iku di Nabi ku, wong wedoke sing edan sempurna. Masyhur kayak Sunan Bonang senengane tirakat. Itikaf kan putri cempoe wedan nunggoni sak metune. Sunan jajal guys, salat sikil sitok. Insyaallah 2 minggu wong wedok teko ngenteni. Sikil sitok lho syaratnya. Sunan Bonang bekasi sikil sitok lho. Sitok kan. Ya betenan salat nganggo sikil. Ibu putri cempoe ngenteni, saking kepingine dirabi. Saiki ora iso. Wong-wong wayah ku do golek-golek. Terakhir lewat ancaman mah. Lah kan ngono rayuan. Iku ora warasatul anbiya, tapi tetep halal ya, halal tetep halal. Tapi aja mengklaim iku warasatul anbiya. Ngono to dadi sing nganti para anbiya iku do sopan. Nabi ku nyen menarik. Nabi Musa itu datang ke Nabi Syuaib. Kamane teko, asline ra niat teko. Kemudian hasil membantu 2 perempuan putri Nabi Syuaib. Bareng Nabi Musa ganteng langsung. Ya abadi istajir. Pak cah nom niku sewa. Inna khairu man istajarta qawiyul amin. Tapi Nabi Syuaib langsung paham. Nah, putrine ku seneng Nabi Musa. Terus ini uridu an kunki haka ihdabnatayya hataini ala antajuroni samania. Ora usah tak sewa, tak rabeno kowe. Artinya Nabi Musa sing seneng ta putrine Nabi Syuaib seneng. Putrine Nabi Syuaib. Jadi di antara ciri khas Nabi, wong wedok roh Nabi, ku mesti Nabi ku nate beat wong kafir, sing termasuk Hindun, sing nate ngunyah-ngunyah jantungnya Sayyid. Iku roh Nabi langsung iman Hindun. Baru di beat Umar moh, alim moh, kudu kue dhewe mah. Jajangkan wong pernah bulik. Mulane Nabi gak pernah mewakilkan beat perempuan sama Sayyidina Ali. Mergo ora gelem. Mulane ning fikih kita bil ikhtilaf, lanang wedok kumpul piye. Akhirnya istisna illa di hajatin perkara itu. Tapi hajatin Nabi syariah gitu. Hajatem kan zabaniyah gitu. Berarti Nabi itu menarik. Hindun kurang gendoni. Hindun itu pas perang Uhud itu sing nyewa Wahsy supaya mateni Sayyid Hamzah. Jadi Wahsy ketika Muslim cerita, aku kode Umar, kowe roh kowe liwat ning ngarepku, tapi rata suduk lah entuk apa? Wong kontra itu nak mereka Sayyid Hamzah itu diduga membunuh keluarganya Hindu, diduga tapi padahal yang bunuh itu hakikatnya ada Umar, ada macam-macam. Walhasil akhirnya siapa itu? Hindu itu fokus nyewa budak dilatih. Kowe nak manah kidang Melayu ku kena tau, kena. Tahu ra kena, ra tahu. Aku wong Beduwi, uripku iku kok beru. Kidang Melayu kowe kena. Kok meneh medusa. Jaraknya piro sekian kaos sekian. Wis pokoke walhasil disewa. Pas Sayyid Hamzah duel ya sebenarnya bukan karena siapa Wahsy hebat. Pokoknya pas Sayyid Hamzah duel dipanah gitu. Orang panah saking mangkeli Hindun masyhur dikunyah-kunyah. Nah Kila Hindun itu menduga yang membunuh Handalah putranya itu siapa? Hamzah. Ketika Rasulullah itu Hindun melihat Nabi iman ketika Fatul Mekah di sofa itu di Gunung Sofa. Nabi ngendikan kan di atas sofa. Ini pentingnya tarikh. Hindun roh wajah Nabi itu gak mungkin. Man nadzara fi wajhihi alima annahu laysa bi wajhin kadzab. Orang lihat Nabi itu pasti yakin kalau dia itu pasti Nabi, tidak orang biasa. Saking tadi auranya. Mukmin. Bareng mukmin PDBA diwakil orang gelem kudu Nabi dhewe. Mulane Quran ya ayyuhan nabi idza ja'akal mu'minatu ya yubayi naka, Nabi sendiri yang apa? Membiak. Allah yusyrikna billahi syai'a wa la yasrifna wa la yasnina wa la yaqtulna auladahunna. Ini mulai masalah. Ya nduk kowe tak biat ora oleh sirik, ora oleh maling, ora oleh nyolong, ora oleh mateni anakem. Ora oleh mateni
anak. Ketika mulai wala yaqtulna auladahunna, kalian perempuan enggak boleh membunuh anak kamu. Itu langsung usul. Ya Muhammad, itu tidak mungkin. Anak-anak kita mulai kecil kita rawat. Setelah besar kamu bunuh, iya. Kalau kita yang bunuh, enggak. Robena hum sigoran wa qataltumuhum kibaran. Nak cilik tak rumat iyo, gede mbok pateni. Ora ngarah kene sing dia berkode itu. Alhamdulillah itu anaknya dia pas umur ABG puber besar umur 12 tahun dikon melok perang Badar delalah terbunuh. Info yang beredar yang bunuh itu Hamzah. Akhirnya mangkel dengan mana muni Robena hum sigoran wa qataltuhum kibaran. Terus kanjeng Nabi mengsem. Kamane ngejan. Sing pateni kuraku. Salah melok perang jaro, tapi Nabi kan gak tahu ngetikan sengak. Cara kowe sing dadi nabi yo. Salah melok perang sing ngongkon sapa. Tapi Nabi kan ora kowe. Mulane kira dadekno nabi rusak agama. Nabi ngoten mencem tok, mengsem ngono tok. Itu ada sahabat yang guyon-guyon di pinggir. Jadi semateni aku jadi itu. Ya udah guyon-guyon. Keliru murah Hamzah jadi udah cocokan, tapi kan wis keliwat. Jadi Nabi mensem tok boten dijawab. Tapi Hindun pun tidak mengurangkan imannya mergo ndelok wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak imannya Khalid. Khalid bin Walid itu pertama iman tuh gara-gara perang Uhud. Menang dia perang, tapi sempat rawaje Nabi. Sudah pikiran Muhammad pun Nabi tenan. Aku gak iso mungkiri, gak seneng dekne ora iso. Nah, makanya terus disebut qad na'lamu innahu la yahzunukal ladzi yaquluna fa innahum la yukadzibunaka. Saya itu tahu mat wong kafir iku nyusahno kowe, tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat orang kafir itu tidak pernah mendustakan kamu. Karena kalau melihat wajah Nabi itu pasti mereka itu iman. Tapi manusia semua kan punya hitung-hitungan. Nah, aku iman. Jadi Abu Lahab biasa ketua aja anak. Wah, lagi perkara wis anggere fungsi hasad itu wis perkara hasadam min inti anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka iman, tapi setelah tabayyana lahumul hak, sebenarnya yang benar mana itu mereka tahu. Tapi mereka punya perhitungan, kalau iman nggak jadi anak. Ya itu yang mereka tidak mau. Tapi kamu jangan ngira bahwa orang kafir itu pernah membayangkan Muhammad bohong, nggak pernah. Mereka tahu Muhammad itu nggak pernah bohong. Makanya mereka bilang majarobna alika kadiban. Saya tidak pernah Muhammad melihat kamu bohong. Tentu mereka manggilnya jangkar Muhammad. Tapi di hati mereka itu iman. Itu masyhur. Sama nak ceritaan ini satu kejadian dulu ya, dan tambah iman dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi itu baca Quran begini, kalau masih ingat ayatnya. Nabi baca Hamim Tanzil minar Rahmanir Rahim, kitabun fussilat ayatu Quranan Arabiyyal liqaumi ya'lamun basyira wa nadhira, itu dibaca terus sama Nabi. Itu ada Umayyah bin Khalaf, ada Walid, ada pokoknya dedengkot kafir. Nabi masih periode Mekah, Nabi masih lemah. Ketika Nabi baca itu di depan Ka'bah, di depan mereka, fa'in a'radu faqul angartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adu wasam. Jika kalian menolak iman kepada saya, maka kamu akan saya peringatkan azab yang menimpa kaum Ad dan kaum Samud. Iku Nabi langsung mulutnya ditutup ke Umayyah. Ansyuduka billah birrahim. Muhammad, saya minta sekali atas nama Allah dan kita ini masuk keluarga kamu. Jangan teruskan keinginan kamu menyiksa kita kayak zaman kaum Ad dan Samud. Ya Musa kok dipasutno wedi. Tidak bariku mulai. Lho kok iso ngono piye? Muhammad itu nak maksudnya aku mandi. Tapi ya tetap kafir. Ini menunjukkan Nabi memang figur yang unik. Makanya orang kafir itu nggak bisa tenanan musuhin Nabi ku ra iso. Wong dekne percaya nak iman. Cuma ini kan kepentingan politis tadi. Kalau saya iman jadi anak apa? Anak dua. Makanya Allah ngendikan saya tahu Muhammad orang kafir itu menyusahkan kamu. Innahu la yahzunukal ladzi yaqulun. Tapi fa innahum la yukadzibunaka. Hakikat mereka tidak pernah mendustakan. Karena untuk orang dikatakan dusta itu kan nunggu reputasi masa lalu. Dan masa lalu Nabi Muhammad gak pernah dusta. Sehingga orang kafir pun ya mau tidak mau harus percaya. Contoh lagi Fir'aun. Fir'aun itu kalau ada masalah berat dia tidak bisa menyelesaikan, ya datang ke Musa. Musa, kapasitas Tuhanku tidak cukup untuk menghilangkan semua musibah ini, gak cukup. Lain kasyafta an-rizsa lanu minan nalaka walanur silan nama akabani Israel. Sudah ngomong pangeran namanya. Urusan ini gak cukup. Mesti kapasitasku gak cukup. Pangeran namanya kon apa? Pangeran.
Ngakoni dene nek dene ra pangeran sejati ngakoni. Nabi Ibrahim, para meneh Namrud. Namrud wis lungguh ning kursi singgasana ditonton wong akeh ngobong Ibrahim. Buareng habis bulat-bulat didelok ben. Mudine kok dhuwur, wis wae gon strategis. Nabi Ibrahim tenang-tenang ning jero geni. Ijek mangan kurma terus mau kipasan perkara runtusan dikasih Jibril besok. Bareng bar diobong kabeh Nabi Ibrahim kan mlaku. Mlaku parane Namrud. Piye aku kok rapopo kok selamat jare. Jawab Namrud lucu. Kula nu gadah tarae. Nikmar rabbuka. Pangeran tenan, pangeran. Nah Namrud sebab ini nikmar rabbuka. Pangeran asli. Maksudnya nikmar asli. Jos. Makanya saya mohon yang teman-teman saya di sini yang sedang jadi kiai, kowe ora usah susah. Nak digedhengi wong fasik. Wong fasik gedeng kiai watine ora. Gak ono wong fasik sing diceceta. Misale maling gedeng kiai kan wong fasik gedeng kiai, tetep ning atine. Jong, dadi wong Mbak Mustofa itu mesti ngono ning atine. Wes gak mungkin ora tak jamin. Muskulu mauludin yuladu alal fitrah. Manusia itu fitrahnya pasti benar. Ono gak maling diceceta anake dadi maling mesti anu diku lho Pak Yai iku sing biasane musala. Senajan to ning uripe gedenge pol Kiai. Tapi nak cita-citane itu saya saiki maling kepen di mantu santri apa mantu maling? Jawab ya. Santri. Makanya kebenaran itu pasti ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ketika barang hak muncul pasti yang batil itu hilang. Maling pun, gendo pun, lonte pun mesti ngakui fungsi orang soleh. Nah, saiki agama ulama sing detailnya ten iki jarang, sing purun nerangno detail. Mungkin ulama banyak sing kersa nerangno detail jarang. Kaya mau termasuk faktor ngaji ku undangan. Waktu nentek gue ngelom sing undang, jadi akhirnya apa ngaji tenanan itu bos. Nah kula kan apa ngelom sopo, undang negara ora jelas. Sing tanggung jawab ora jelas. Justru gue ikhlas gue ngaji. Dileng-eleng ayat Allah apa nol. Allah tahu bahwa kamu Muhammad susah boleh komentar mereka, tapi hakikatnya fa innahum la yukadzibunaka. Makanya Fir'aun akhirnya ya amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil. Saya itu iman enggak ada Tuhan kecuali Tuhannya Bani Israil. Jadi ngerti, jadi sampean ben ngerti. Makanya kenapa agama Islam itu ada di Eropa, di Amerika, di mana-mana. Karena percayalah, nurani mereka, akal mereka pasti lebih mudah menerima konsep Tuhan satu ketimbang Tuhan macam-macam. Mun aja nanti. Nah, jadi kiai orang fase gedeng, percayalah mereka didik anaknya pun nggak ingin fase kayak dia. Cung dari Pak Yai, cung bapak wis ngene tok, bapak wae, liane ojo. Sebetulnya kan kita diterima itu banyak sekali. Kiai ini segampang mutung. Kiai ini bukan gampang mutung. Jadi nak kan coba Indonesia itu, gak ono nabi loh Indonesia. Wong Islam mulai minal masyriq ilal. Bapak era iso maca Quran, ana melok Iqra, iso maca Quran, melok qiraati iso maca Quran. Atas bapake poso. Lah kok poso, Pak? Biasane ora poso. Isin Gus, anak wis poso isih cilik. Kok anake melok TPG. Daerah kula teng mboten sing teng pas desa kula pancen pesantren. Daerah-daerah abangan gara ono TPG wis terus bapake do poso gendong anake. Kok anake poso, melok TPG bapake urung melok poso. Lah niat, yo ora niat Gus pokoke poso ngono. Aku takut iki sah Gus, sah. Ben apik ora sah. Soale ora usah mbok ngono mbok fikih tapi itu niat ngene ya, sono tapi itu niat bar. Kok kanggo santri wah bangan nek gak mangan yo. Sah. Wah angel tem. Paham ya? Karena agama ini agama fitrah, pasti kecenderungan manusia bela yang benar. Fitrah tawahil lati fataran nasa napa alaiha la tabdila napa li khalqillah. Dadi sing beda-beda iku non muslim. Nek wong Islam masih sawangane beda ning usuluddin tetep sama. Ngene iku pangerane Allah Subhanahu wa taala. Fiktilafim ing dalam oleh bedane alladzina kafaru fi ma ing perkara ya'buduna kang nyembah sapa alladzina kafaru ing ma. Wa kan lan ana sapa alladzina kafaru usia aniku pira-pira napa kelompok. Firaqon tegese pira-pira firqah fi dalika ing dalem kono-kono adi. Kulo hisbin saben-saben kelompok minhum sangking alladzina kafaru bima kelan pendapat utawa bima kelan pegangan latih ingkang ana ing sandinge alladzina kafaru indahu menurut alladzina kafaru iku farihina iku seneng kabeh. Semua kelompok merasa benar sendiri. Mereka bangga dengan pilihannya sendiri. Masruruna tegese seneng kabeh.
Wa fi qira'atin yang siji qira'ah te dawuh faroku. Jadi ora minal ladzina farroku tapi apa? Minal ladzina faroku dinahum wa kanu syi'a. Manane faroku taroku tegese ninggal sapa wong-wong adinahum ing agamane wong akeh alladzikang umiru kang den perintah sapa ngakeh di lan